Malawi Brief. Pamene kafukufuku wa ngozi ya ndege yomwe inachitika ku Chikangawa ali nkati, chidzulo Paluntha yapereka mpata kwa Malawi kuti athe kupereka maganizo awo pamomwe aonera ndi mmene zayambira zinthuzi. Ndisakutayireni nthawi amveni a Malawi mmene akuyionera nkhaniyi. Kanthawi kochepaka tikupatseni mwawe kuti mungotipatsa chithunzithunzi kuti kodi mutsatira bwanji kafukufuku watsopano wa ndege imene idapha Chilima ndi anthu ena 8 amene ali nkati mu wiki ino ya namba 2. Chiyambireni kutipatsira pakanema tikuzitsatira motani ife ngati Luntha Television tikuyesetsa kuti mwina tikupatseni mwawe mukuzitsatira motani. Timatero kuti tili pomwepo paperekedwa tsopano chitsimikizo mkafukufuku ameneyu kuti nkhani imene Amalawi ena amakambirana m'dziko muno yokhudzana chipangizo chija chimene chimakhala ndi information uthenga kuti kodi chidachitika nchiyani, mu Chingereza amachitchula paja black box. Kuyambira dzulo nduna ya zachitetezo komanso nduna yakale ya zachitetezo, leronso wamkulu wa asilikali ankhondo m'dziko muno komanso amene anakhalapo wamkulu wa nkhondo wa asilikali m'dziko muno, onsewa apereka umboni ofanana kuti ndege imene idagwa ku Chikangawa munalibemo black box. Mwazilandira bwanji komanso muzitsatira bwanji zonse zimene zikuyendera. Ochuluka ndiwo tsopano amene akuyimba foni. Tifuna kuti pamene tikuyimba foni tionetsetse kuti nthawi yatha kale, tingopereka straight zimene ife tikuganiza mofulumira. Dzina lanu bwana kumene mwatiyimbira? Moses Magawa ine ndena tandalako ingakhale nuluchira mamina. Inu muli bwanji? Ine ndili bwino, thokoze tayamba ndi kuntchisi. Nditudi. Chitani ndi Moses Magawa. Ndikuitsatira kwambiri. Okay. Ndipo sinikutengerani kuchire, sinatengera kuchire commission of inquiry. Ndaonapo gawo lina lake imene ndikudzu chokera masana amalankhulana ndi akaya anala kumanda former commander Valentino period. Chimene ndachitola kwambiri kulukhalika ngati kuti pena pake tikumfunsa munthu zinthu zimene zili kumtima kwa ine commissioner wa inquiry. Osakhala zinthu zimene zikufunika zichitike kuti mtundu wa Malawi uzigwire kwenekwene kuti chenechene ndichi. Ndiunena ichi chifukwa chakuti masana aja kunadzapezeka kuti acheya awota nyamilandu anadzapereka maganizo awo, ndiye mmene muja munadzabwera ngati karango pang'ono kuti anadzatsutsana akuti kodi ndi bwino kumanena zinthu zoterezi ngati kodi tafika pa conclusion kale. Zinthuzi tisanafike pa conclusion koma munthu akukapereka maganizo yake ndi ananena kuti kodi bwana munga ujeni acheya mungachita withdraw statement iyo, anena kuti siningachite withdraw statement iyo chifukwa anali maganizo anga. Tikayendera maganizo ake a munthu chinthu ichi sichitha bwino. Ndaonanso madzulo ano pomwe amamaliza so awa Major General Robre Ismail panakabweranso komwe kaja kuti naso onapereka point of order. Ati point of order kuti ndisotheka kuti tizichita izi ndi avomereza kuti zimene zili kumtima kwanu. Ndeti pati ndinene kuti chinthuchi nchofunikira zedi ku mtundu wa Malawi. Anthu amene anafawo ndi 9, si munthu mmodzi. Anafa anthu 9. Munthu wina aliyense kuno ku Malawi ndi womva chisoni ndi ngozi imene ichitika ichi. Ndiye tisazitengere pa ujeni pa mgongo. Titenge zinthu izizi with a sober mind yonena kuti tifatse nazo. Koma tikapupuluma nazo tilagwa. Chabwino. Ndimaliza mawu yotere. Teroni wawa.
amene amadya mpunga wotudayanikidwa mu msewo amadya mpunga wotudayanikidwa mu msewo nakawupuntha akafuna mola kwika kapena akapandu kafunitsa amatha kudyera kumodzi ni chitsulo kapena girasi ndibwereza yapa acheya a komishoni iyi adalipo farm president muno Malawi kumbuyo kwa nthankawa dandaula maybe because he is too vocal chifukwa chake adalalika pa udindo ntchito iyi sakuthana nayo bwinobwino ndikachingapo apataona kuti acheya ali ndithu ndika mentality kena kache zikufunika kuti zilero iye na Malawi tithandizane tichitenge chinthuchi tikambirane bwinobwino tifufuze bwinobwino osatompanikiza munthu kayi mpaka matope munthu anene chimene akudziwa koma kuti munthu alakwe lesi zitithandiza tisapezeka kuti tosa Malawi ndisiolakwa. Tathokoza kumva maganizo anu kunchesi mkhalendo sikupambana zikomo kupitirira kumva maganizo anzika tizichita mwachidule poti idasala ndi mphindi 15 tayamba kale mochedwa palaini pali ndani mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji mister? Ndaswera madera titero kuti black box munalibe mene ndege imagwa kuchikangawa komanso what's your feedback mene zikuyendera ku parliament pamene akufunsidwa mafunso komanso kuyankha kupereka mayankho? Kuti tikuzisalira mwachidi kwambiri ngakhale tamvesedwa kuti kachipangizo kamene kama chito liko black box kamene kakhala kwambiri anthu yonse akuti mundegemo munalibe zinthu zoti tikhoza kumatero chifukwa anthu amene kunachitika zinthuko munthu amene ankanyamuka amene anali mundegemo palibe kumwamuzi amene angathe kutiluza zimene zinali mndege. Palizanso mapilot amene amayendesa chani amene amayendesa ndegeyo komano chinthu choti chinanyamuka ndi anthu akuti amene iwo ama defense force anayenezo kuti chinthucho amachikwanisa kuchinyamula kukachifikisa somene chikupita mu statement yawo imene mamverera okhasimukipanga zoti kwauzuti ibwerere ndichimbipa choti pasabe mafunso awiri atatu komano sitingakambiretu chokamba chilichonse chifukwa sitinafikisise penipeni pa inquiry tikuona timve mbali zonse tikuona timve means of information akalaja kuti atiuze kuti chani ndi maumboni ena ndi ena ndesi tingankhulepo kwambiri ayi tamvesera kuti black box panalibeko ndengati nkhani kwambiri amafatize kwina anasunga amene anasunga black box gadani wake wa MDF ane kuti panalibeko ifendi fayani kuti kamari inaliko komano kumbali ya mafunso kuti akufunsa bwanji kapena ena akukhangata akuopseza chani no kapena wina akuyika kumaganizo ake ayi aliyesi pamene pachapa akuyankhula maganizo ake amutu palibe pamene akuyankhula nthu zachita kulembera ni munthu wina wake kapena kuti akuwerenga pa news ayi tikatero ndoti tilakwisa tikanazuti ena akakuwesera kuzifuwa zakalekale kumene uchasiko mpira pamene pachapa sipana kambirepo nkhani yokhuzana ndi mpira ayi nkhani ili pamene pacha nkhani ya serious ndi nkhani yoti amalawi ambiri tikuyisalira and nthawi yake ikazafika kuchigamu tikazafika muna kumapero muna tikazafika muna kuti kuti akuti kafufuja wathalero ngakhale sana timbase zosalira mmene afufuzira anthu aja ndi mmene anthu achamankhira mafunso ukupaonapo bwanji ndileso tikhoza kumata yankhano kuti ayika kuti komano kuti tizitenga zifuwa zina zakuti achakufunsa pazifukwa chifukwa nacho sakoti kukamera tikulakwisa tegasiye amene anasankhidwa amene anapangidwa appointment za grandchildren agwire ntchito wawo mwaufulu wawo kuti ino timveno tenivyeni situfunaso inquiry ina iyi ikhale yomaliza zikatha chimene angatiuza chifukwa tichikhulupirire ndekha azifunsana mophisana mtima khaya wina azioneka kuti wakwiya khaya wina aziyankha motani mmene angayankhiremo ndi mmene angayankhire timene tikufuna ife choti anthu aja afotokoze mmene akufotokoza lero pa public aliyese amve aliyese ali mmakutu aliyese azionera maumboni aja tonse tiwatani tiwamva ngati wina sakugwirizana nazo nthu zina zake apite nayenso akaperekera umboni nthawi yawo iyo sitikufunanso kuzamvaso tsogolo muno zokhuzana ndi ngozi ya ndege. Tathokoza madera mkhalendo usiku wapambana wasungu.
zikomo kwambiri. Wakupitirira kumva maganizo anzika pang'ono chabe. Tisatenge nthawi yayitali pa munthu mmodzi fa nthawi yathu ya saa 10 minutes kuti tisunthe pano. Mwaswera bwanji? Ndaswera kaya inu. Ndaswera, tikudziweni choyambirira ndi kuti kumeneko. Kuno ndi kuchitipa mukulankhula ndi James Ntambo. Black box munalibe mu ndege imene idagwa ku Chikangawa. What's your feedback komanso muitsatira bwanji imene inquiry yonse ikuyendera? Choyamba ndilankhule kuti Amalawi ife timathamanga kuyikapo mulomo pa nkhani yomwe tilibe umboni. Komanso kulankhula zinthu kuti wina wake apezeke kuti ndi wolakwa. Komanso mwachidule kwambiri lero ndimatsatira program imeneyi ndikuona kuti chair a committee ya inquiry akufuna kupanga compromise ntchito imene ili mkati. Kukhala ngati kuti iwo ali ndi mayankho koma kufunsira dala. Koma kupeza kuti chimene akufunacho sakuchipeza. Nkumayamba kusiya ntchito yake ija, nkumasogoza mkwiyo kuti mwina anthu ofunsidwawo alankhule zimene zili kukosi kwawo. Ndiyo kukhala ngati kuti inquiry ikungochitika for formality sake, koma iwowo ali ndi zinthu zina zimene amayembekezera kuti amve kwa anthu amene apanga summon, kuti amve maganizo kuti kodi chinachitika ndi chani. Anthu aja akafunsa mafunso akatha nkumabwererabe mbuyo kuti mwina apinde anthu aja kuti mwina apezeke wolakwa. Nkhani ya black box ndi nkhani imene yakhala ikuvuta kwambiri, komanso nkhani ina imene ena mwina mbali zina zimafuna kutengerapo mwayi kugwetsa munthu wina kuti mwina munthu winayo apezeke ali m'mavuto nawo. Koma nkupeza kuti anthu onse ambiri amene ku military ndi ku ministry afotokoza momveka bwino kuti ndege za asilikali chifukwa cha security sizikhala ndi black box. Munthu ukafotokozanso mmene anagwirira ntchito nkumaka mufunsanso kuti iwe sunagwire bwino ntchito bwanji sunapange resign. Inquiry ili mkati, iyeyo akufuna kuzipanga zinthu personalize ngati kuti iyeyo anthu onsewo ali msapato mwawo. So izizi ndizimene taona kuti uyu samalira kuti akhalenso chairman yayi wachita compromise zinthu. Izi zaoneseratu poyera kuti ali ndi mbali imene iwo amafuna kuti amve kuti kodi anthu awawa kuti ndi ndani agwere mzenje limeneyi. Koma papa zikunena kuti anthu onsewo akukhala ngati achokera nyumba imodzi, akukamba zenizeni very professional, koma iwo akupanga compromise ntchito. Mwina ifeyo ngati Amalawi tikanakonda kuti kukuta mnyamira ndi amene walephera ntchito apange resign. Chifukwa izi zinaonesanso atayitana Winnie Nyondo ukumufunsa kuti munaponya zinthu pa page yanu pa 10, Winnie kumuyankha kuti anaponya pa 13, nkumayamba kumuopsezaso kuti tibwerere kumeneko tingapeze kuti ndi pa 13. Zimenezo tikuona kuti Chair is going beyond his responsibility. Ndiye tikanakonda kuti inquiry ili mkati iwo azitenge bwinobwino aziunikire ntchito yake kuti kodi ntchito yake ngayi ndiyota kukwanisa. Ndife tikuona kuti sakukwanisa ntchito. Iwo akanapanga resign apange PEF asire anthu ena amene angakwanise kukhala very independent. Ndisire pamenepo. Tathokoza kuchitipa mukhale ndi usiku wopambana bambo anga. Zikomo kwambiri. Zikomo kupitirira kumva maganizo anzika amene wakupanga suggest kuti chair atule pansi udindo kuti apereke kwa anthu ena ayendese komiti imene ikufufuza nkhani ya ndege imene idapha achilima ndi anthu ena 8 ku Chikangawa. Mukupitirira kumva maganizo anzika inonso muli ndi ufulu kuyimba foni ndipo utasani mphindi zochepa kwa mifata yamba mochedwa tipereka 1 minute. Mwaswera bwanji pala inapa? Mwaswerako bwanji? Tolena mufulumirirapo mwena ndi mavuto wa foni. Mwaswera bwanji? Yes bwana, mwaswera bwanji? Palipokoso kwambiri pamenepo titolena. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Ndaswera. Ndikuti kumene kulanu dzina bwana? Elvis Kunzimba.
black box zadziwika kuti munalibe mndege ija komanso timve feedback yanu quickly zikuyenda bwanji mukamaliza pala zoona anena kuti black box munalibe mbali imene yamveka. Okay. Hello? Yes, pitirizani kupereka maganizo. Mbali imene yamveka kwa basi koma mbali imene ambiri akunena kuti siyorongosoka kucheyana fusa mafunso achilendo mwina amphamvu ndikuona ngati kuti sizoona achilawo amangonena maganizo awo kuti twapo panda kunena maganizo sizingamvekeso ndiyoti mwina azanena kuti maganizo ena atsalira ndiye amafunsa kuti adziwe kuti anthuwo aluchiona bwanji chichi akapanda mufunsa munthu chiyasanganene oyo ena amene anafunsa patafunsa funso limodzi amaita elaborate zimene sananene pamene zimayambika kuonesa kuti kufunsa mafunso ena amaonesa kuti alupereka danga loti mkulu yayankhe bwino. Oti ina limene anafunsa kuti simaina kuti kuchita design ndimaona ngati kuti amafuna amve kuti iwo akumva bwanji mu mtima mwawo kuti ntchito sinakhale bwino koma iwo ngati mwini wake wa ntchito akuzimva bwanji. That's okay. Sana yakwe. Alright. Alright. Tathokoza kumzimba kuti nanonso mwabwerapo kuti ayi soda lako cheya akugwira ntchito yawo mukhale ndi usiku wopambana. Zikomo tikumva feedback kuchokera mdziko muno komanso mayiko akunja. You can do that. Anonso msamangoonerera koma atapereka ndi maganizo anu. Maswera bwanji? Well, amene alichete titolena mwansanga. Maswera bwanji? No. Yes, bwana maswera bwanji? Maswera bwanji. Ndaswera ti live pa Luntha Television kutsatira zimene zikuchitika ku parliament. Black box akuti munalibe mndege muja. Feedback yanu ndiyotani komanso muzitsatira bwanji imene zikuyendera overall. Bwino choyamba mwansanga. Choyambwino kuchimene chikuchitika ku Commission of Inquiry imene inene kuti ndikuti ayikamba Malawi akupatimvera. Yes. So bajabe kuti ina ndi chizungu choti Malawi amene sadapite ku sukulu sangathe kumva. Koma chachikulu chofoka chimene ndachiona pa inquiry ndikukanga ndikuti mamembala ali ndi siwo lero. Tabwereza. Ndiye mena mamafuzo sali relevant. Ndi zimene tikufuna kuti tibeze tikupezeka tikufunsa mapepesa questions kumene silizola kweka. Mwina mwachidule maganizo anga amene. Tathokoza kuti mwachita mwachidule ndipo tikuyamikireni kuti ayi mwaonapo ziwiri zitatu zofuna kukonza mu inquiry imene mukhale ndi usiku wopambana. Kutera kumva maganizo anzika tikutero kuti nthawi yathu njofulumira kwambiri kutengera kuti tamba mochedwa news so kapena nkhani mu Chingerezi khazi kubwera pa 7:30 izathu Patrick Pupa is still on the standby. Ndiye mukayimba phone make sure kuti mwapereka maganizo anu mofulumirapo kuti enanso alowe program imene. Maswera bwanji? Bwana maswera bwanji? Kajo nchitimangwa chotsapo tichegena. Maswera bwanji? Enda swera bwana lanu dzina kumene mwatiimbira? Ine William Jisulo Mastina kuchoka kuno kunchewu Kubawi. Kubawi kunchewu. Well, mumveka pansi sinzo chichitika njani ndi phone iyi? Of course mukumveka komabe tione pena pake kuti tigwiregwire pena pake. Talankhulani beni Kubawi timve? Pamene mukumveka tiyankhuleni kunchewu timve maganizo anu. Mukuyitsatira bwanji Commission of Inquiry imene ikutsatira ndege imene idagwa komanso kupha anthu 9? Imene ndikutsatira bwino komano pamene ndikuona ngati kukota nono ndikuona kuti pena pake kumati abwere ndati ifanira kuti mafuta awo mena pusira pena wake samu pusira mene ionera nafusa mene ya former commander in chief mene anazafusa fushina lake lokanga gots inside kunena kuti kanga kuti is personal kifua anapanga kada apanga judge kupanga judge tu mende iwajawo
committee of inquiry ana sana malize then bona ngati kuti anakadikira zawo wose akhale pamodzi apange no judge. Okay. Letu bwana wanga. Kubawi ndikumbuseni dzina lija. William Chisulu Masina. Mukhale ndusiko pambana. Siko mwambiri bwana. Zikomo. Titole amodzi ufulumirapo kuti ticheke program yathu live masura bwanji. Ine ndaswera kuti tafika ku Kasungu. Ukasungu pachioma ndiyo kwawi kwa ukasungu kuno. Ife tikufunafuna kuti tidziwe kuti mutsatira bwanji inquiry yatsopano imene kusakasaka kuti tidziwe choona cha ndege idagwa kuchikangawa. Koma chimeta chimva chimene atsimikiza pano njoti black box munalibe kati anthu amakambirana dziko muno zimenezo chiwale black box munalibe nthawi imene ndege imeneja imanyamuka komanso kagwa kuchikangawa. Komanso overall muzitsatira bwanji mumalize ndiniyo program ino facha nthawi yathu. choyambira ndithokoze kuti mwatenga nama yanga ineyo ngati munthu ndikuzitsata machitidwe kwambiri zedi acheya tete asiye nagwire ntchito yawo. Oho. Chimene kukambira kuti agwire ntchito yawo ndipo nkhani itali yofuta kwambiri anthu amalawa kupempha kunena kuti zibwerera ife pa wireless oloka pa TV tinkaka manena awena chipande chachapita chija kumanena kuti hali sizingatheke chifukwa nkhani ndofunika ndithu security bwinobwino. Tathokoze kunena kuti nkhani yakubwera live aliyesa kuzitsata iye aliyesa ngathokati maganizo ake. Ineyo kuona kwanga ndikuona ngati kuti acheya ateta sena bwinechito nambo masuka ife tidaso kwaloza jala pa nthawi imene iwo watutsa ripoti lawo tizaona kuti ripoti imene latuluka iwo lawo ndi malipoti ajana atuluka kumbuyo anzawo. Isabaji kubera malaifi. Chabwino. Akula poko sinna kunena kuti mundeke mujasazilika tithokoza kunena kuti asikaliwo ngati wakulu asikali wabwera poera kufotokoza kunena kuti ayi mgalije ndeke manager munali kuti kula poko. Komano ndisangala kunena kuti akunena kuti professor of security ndikuoneka kuti ndege zamagondo masukwano zikukhala zikulu kuti ngati akafuna kugula ndege ina yokuzana pasikaliko ziyena kuti zimene zichaikaleko. So tisangobwera kunena kuti ayi atikufuna tinkole minaka ngati akaona kuti zitikuthekera kunena kuti chinthu chimene chofunikira kwambiri zidzathandiziraso iwo asikali ngati ninkesi chine chaleke mongozi chachitika zidzathandizira ngati dziko kuti zidzapeze poyambira. Kukutanira asikali opano chinene ukasheya kugwira ntchito momasuka osememeba zepaliamita kugwira ntchito momasuka opposition ngati achena kufusa mafuso okufunikira kwambiri zimakazukira kwambiri zeziziko ndichoone izilike pasasaka wina agenda nechala wina kubanayi badani alitengeneza ifo yakwera banayi zikamachidule ndimi. Tathokoza kwambiri ajuwawo ku Kasungu. Madzulo pambana. Ichabwino. Zikomo. Tikafikanso pamenepa ndiye kuti nthawi yathu yatha tatsala ni mphindi zochepa kuti tifike pa 7:30 pamene pawerengedwe nkhani muchingerezi. Mwamva nokha Malawi pa maganizo omwe apereka ino mukutipo bwanji inunso panokha mutha kupereka maganizowa mu comment box momwe tikhale tikusatira zomwe mukambezo. Khalani pomwepo pamene tikhalenso tikupasirani mapulogalamu ena otsatira.